Ысынлап та, 24 майҙа Башҡортостан парламентында беҙҙең республика етәксеһенең ниндәй атамаһы булыу тураһында ла законға үҙгәрештәр индерелергә тейеш. Русса яҙыла бит инде ул беҙҙең закондар, глава республики тип алырға итәләр. Был дөрөҫ түгел, сөнки Рәсәй законына ярашлы һәр бер төбәк, милли төбәк үҙенең тарихи булмышына, шарттарына ҡарап, үҙенсә милли атама бирә ала. Минеңсә, күп кенә зыялыларыбыҙҙың әйтеүенсә, боронораҡ булған бик матур һүҙ бар, атама бар, башҡа ҡарата әйтелгән, бигерәк тә ил башлығына, ул хаким тигән атама. Әйткәндәй, Ҡаҙағстанда ул улар өлкә ҡала башлыҡтары аким тип аталһа, Үзбәкстанда хоким тип йөрөтөлә. Беҙҙә лә шул хаким һүҙе Башҡортостан Республика хакиме тип әйтелһә, бик тә урынлы булыр ине һәм, әлбиттә, ул урыҫтарға ла, татарҙарға ла, башҡорттарға ла оҡшар тип уйлайым.